এখান থেকে সেকেন্দ্রাবাদ হচ্ছে 45 কিলোমিটার। हाँ, शॉर्ट सर्किट हो गया। To johar ge juri ko, ando añ Jibon Deogam, Jibon Official channel pa saben onom se ela daram. Ando juri ko tising video baire karon hoba enauchi. Abu bajar disum re jetiki sepe ko mena ko, bugite turang ua kaji ko udu tana china re ki nele tana pe abu ne recently mido ale Baleswar re Bahanaga re chimin marang accident hoba lena. Ondo ne ena tising hoba enauchi 7 tarikh. Ondo tising mido Bhubaneswar re moya bogi loa kana. Train moya bogi loa kana. Ondo anya putura mido sena kana. Ondo ayo en video kule kedinye. Ondo en video ñ udub dai piya juri ko. Ondo pure kabu jaga re. To nel lika pe train chilke hudu hudu ten julo tana. To boro ge hada tana, ua te seno lage boro ge hada tana. Chi huju lage do boro ge hada tana. China bu chikeya, renge rabang ho ko bajar disum huju te to tan geya poisa potor lage. Ondo juri ko nel dai, nel lagi ape. Ondo chilke train lo tana. To juri ko tala video bu aramboya. हाँ, short circuit हो गया। Short circuit हो गया, short circuit हो गया बगी में। वो सबका सर्टिफिकेट, किसका लॉकेज, सब जल गया। S2 nagilani, S4 nagilani. हाँ, चलता भाई। जंगल भाई पूरा। रास्ता ना, बोला था सुविधा देंगे जाने के लिए। এখান থেকে সেকেন্দ্রাবাদ হচ্ছে 45 কিলোমিটার। अरे सुविधा देगा जाने के लिए। To juri ko, to nel dai geya bu. Mane chim bhoyonkor juljulo tana train. Mane moya bogi lua kana. Moya bogi lua kana chimin, hok chimin, china mege recently ale Baleswar re chilke accident la, chimin poribar ujuri bua kana. Feni ne ondo mise nika start hena. China te mane jetiki ale hon ko na uru tene ko, okona te ua tele sena. Mane bus te, chi train te, chi flight te, abu ban kota re min poisa to taka to bano. Abu kaka bu sen dai. Jam chike, sirimen Sin Bonga kaji tene ondo nika.